Mari sibenaken kerna kebaktin mingguta i bas wari si sendah. Kata penaruh. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. I bas minggu enda sibengketi me minggu si ngingetken kita kerna kuga arusna kita erdahin selaku tinepa si sentudu ras tempas Dibata. Kejadin 2 ayat 15 ningetken kita maka Dibata nepa kita guna ngusih pendahinNa, lako jagai dingen pekena-kena doni enda, gelah tetap jadi ingan kegeluhen si sikap man banta, man temanta, bage pe man kerina tinepa si deban. Arah pendahinta me Dibata reh nehken pasu-pasuNa man banta, bage pe nandangi doni enda. Kalak si erdahin alu tutus ngena ate Dibata. Sibengketi dage kebaktinta alu kehamaten ras ketedehen ate kempak Dibata si nepa kita, lako ndahiken si mehuli. Mari ras kita kerina tedis sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 338, siendeken ayat sada ras si peteluken. I bas gelar Dibata Bapa si mindo kita, erdahin guna usahai ras njagai doni. I bas AnakNa Jesus Kristus, si erdahin guna kiniulin doni, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kepentaren, gelah kita ngasup erdahin alu mehuli. Dibata Bapa mereken gegeh ras kepentaren, dingen kemalemen ate man banta. Amin. Adi dekahen kam medem, musil me kam. Kalak mejingkat cukup me nakanna. Erpalasken Kata Dibata, sipuji Ia alu ras ngendeken Kitab Ende-enden nomor 255, ayat 1, bage pe si peempatken. Pujin nandangi kiniulin Dibata. Pustaka Si Badia nuduhken uga ulina Dibata erdahin guna kiniulin doni enda. Mula-mulana, ijadiken Dibata langit ras doni. Iaturkenna doni sehingga lit tempasna jadi mehuli. Isikapkenna lawit si belang, awang-awang ras taneh berak jadi ingan ketubuhen. Iaturkenna matawari, bulan ras bintang guna ngiani suari ras berngi, si jadi tanda permulaan wari, bulan, tahun, ras musim. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih erdahinndu. Itepa Dibata pe erbage-bage sinuan-sinuan, bage pe erbage-bage rubia-rubia ras asuh-asuhen. Jenari itipa Dibata me manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu, guna njagai ras pekena-kena doni enda. Itatap Dibata kerina tinepana, seh kal ulina. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih erdahinndu. E maka, idungi Dibata kerina dahinna, janah iserapkenna sada wari, jadi wari pengadi-ngadin, jenari ipasu-pasuna kerina. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih erdahinndu. Mari sipenangkih puji-pujinta man Tuhan, i bas kerina pendahinna, si enggo nepa kegeluhen doni alu mehuli, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 203, ayat 1, bage pe si peteluken. Kinilangasupen manusia ikutken ndilo Dibata. Dibata enggo nepa doni enda alu mehuli. Dingen ipehagana kita alu erbahan kita sentudu ras tempasna. Jenari IakapkenNa kita jadi temanNa erdahin guna kena-kena doni enda. I bas kita ngakuken Jesus jadi Dibata Bapanta, kai nge ndia si idah i bas pusuh ras perbahanenta? Tandana kita sentudu ras kempas Bapanta. Pusuh ras perukuren si kuga nge idapeti Dibata i bas kita? IdapetiNa nge ndia kiniteken si tutus, jaga segambarenta ras rupa Dibata? IdapetiNa nge ndia pusuh ukur si tetap ngukurken si mehuli lebih asa keperlun diri? IdapetiNa ndia perukuren ras perbahanen si mehuli? Pusuh si kuga nge idapeti Tuhan i bas kita genduari? Paksa teneng si benar. Marilah siakuken dosanta man Tuhan. O Tuhan, megati la kuinget maka i depanNdu aku tudu ras kempasNdu, janah i geluhndu aku erdahin jadi pasu-pasu. Megati lanai idah doni enda keleng atendu i bas pendahinku. Megati lanai idah jabungku rupandu i bas rupangku. O Tuhan, alemi kal aku. Kenca sikejap kerna salah lepatta man Dibata, mari dage sipindo pengalemi dosa i Dibata nari. Arah ende-endenta nomor 436 ayat 1 ras 2. Bengket kita ku bas pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, kerina kita si ngakuken dosa ras kesalahenta. Dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari, nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam, maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu, kam enggo mbiring bagi tengkuang, mulihi kam bentar jadi kapas. Bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Mari sipenangkih puji-pujinta, erkiteken dosanta enggo ialemi. Arah ende-endenta nomor 184, ayat 1, bage pe si teluken. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagi si pemena, si nibuat i bas Kitab Pengerana 5, menaken ayat 18 seh 20. Mari sipepayo Pustaka Si Badia, sibuka Kitab Pengerana 5, menaken ayat 18 seh 20. Iogeken kami man banta. E maka kueteh maka la lit terulin man banta seakaten minem dingen manken ulih pendahin, dingen ngenanami ulih taratik, kidekah geluhta si gendek si ibereken Dibata man banta. E me si kerajangenta. Adi sekalak ngaloken kebayaken dingen erta i bas Dibata nari, janah iberena ia ngenanami kinibayakenna e, arus ia ngataken bujur, janah ermeriah ukur ngenanami ulihna latih. Em pe pemere Dibata kap e. Dibata si ndemi pusuhna alu keriahen, gelah ola alu atena ngukurkenca kerna uga gendekna geluh enda. Sibar Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Ras kita ertoto guna Kata Dibata, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, si tandai kami bas Tuhan Yesus Penebus kami, malem ate kami erkiteken keleng ate Tuhan si tetap ialoken kami seh i bas paksa enda. I bas warindu si badia, Bapa, ertedeh ate tole kami anak-anak Tuhan guna ndengkehken katandu si badia i bas jabu-jabu kami masing-masing, guna muji dingen mpermuliaken gelarndu i bas warindu enda. Bapa, pakeken kemahenNdu i bas nehken kataNdu, urasi alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah kemahen Tuhan ngasup nehken kataNdu sentudu ras peraten Tuhan, perpulungenNdu pe ngasup guna ngaloken kataNdu e. Bapa, ngerana Kam arah kemahenNdu, sebab kami anak-anakNdu sikap ndengkehken kataNdu. I bas Tuhan Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari enda, Kitap Perbahanen Rasul-Rasul, pasal 16, ayat 11 seh ayat 15. Mari siperdiateken pustakanta, nina Kata Dibata bagenda. Lidia si ringan i Pilipi tek man Yesus. Jenari erlayar kami Troas nari ku pulo Samotrake. Pepagina terus kami ku Neapolis. I Neapolis nari erdalan kami ku Filipi, e me kuta i daerah si pemena i Makedoni. Penduduk kuta e, e me warga negara Roma. I bas kuta e me kami ringan piga-piga wari dekahna. Asum wari Sabat kalak Jahudi, lawes kami ku darat kuta, ku tepi lau, sebab iakap kami maka lit i je ingan ertoto kalak Jahudi. Kenca kami kundul, ngerana kami man diberu-diberu si pulung i je. Sekalak i bas diberu e nari gelarna Lidia. Ia i Tiatira nari, janah dahinna erbinaga uis si meherga, ungu rupana. Ia kalak Junani si ersembah man Dibata. Italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kel atena megiken kai si ikataken Paulus. Ia iperidiken ras kerina isi jabuna, jenari iundangna kami ku rumahna nina, "Adi akapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Yesus, marilah kesilang ku rumahku." Ipindona kal gelah kami kesilang ku rumahna. Terjeng jenda Kata Dibata. Mejuah-juah perpulungen si kelengi Tuhan, malem ateta i bas perjumpanta. Amin gia la kita ersada i bas rumah pertoton Tuhan, tapi tek kita maka tetap kita semangat i bas rumahta masing-masing guna muji dingen permuliaken gelar Tuhan i bas warina si badia wari enda. Bengket kita ku bas minggu enda, e me Minggu Etika Kerja, alu tema si seh man banta, erdahin ras ersembah. Kekelengen Tuhan, i bas sejarah kekristenan abad pertengahen, lit sada kecenderungen biak kalak Kristen i bas paksa si e alu gaya hidup terpisah dari dunia nyata. E maka melala kelompok-kelompok si ngelakoken kontemplasi sebagai wujud keleng atena man Tuhan. Jadi, ia menganggap bahwa ketika kita mengasihi Tuhan, maka kita harus memisahkan diri dari dunia dan berdoa kepada Tuhan secara khusus i bas ingan-ingan si melungun. Muncul sekalak tokoh Benediktus si mpersingeti bas paksa si e ngatakensa maka kekelengen man Tuhan labo harus memisahkan diri dari dunia. Justru kecenderungan memisahkan diri dari dunia akan menghalangi kita untuk mengasihi Tuhan. Karena ketika kita mau mengasihi Tuhan, maka kita harus juga mengasihi manusia. Jadi menurut ia, adi lawes kita pisirangken atau mengkhususken dirinta i bas tengah-tengah dunia enda nari, tentu labo erbahanca makana kita reh deherna man Tuhan, tapi justru keleng ate man Tuhan harus terwujud alu keleng ateta man manusia si deban. Ia, e maka ia mendorong, memotivasi gelah kerina kalak Kristen harus erdahin, sebab wujud keleng ate man Tuhan ras sapih-sapih manusia kita harus jadi pasu-pasu. Janah salah sada terwujud adi kita erdahin i bas tengah-tengah doni enda. Kekelengen Tuhan, tentu renungen enda mabai kita guna ngidah maka hakikat kegeluhenta selaku kalak Kristen e maka erdahin salah sadana. Sebab i bas kitab Johanes 5 ayat 17 ikatakenna maka kita harus erdahin sebab Dibatanta pe erdahin. E maka arah pendahin e terwujud, maka arah e kita banci berkarya, melaksanaken tugas ras tanggung jawabta, mpermuliaken gelar Tuhan. Calvin ngatakensa maka sumber segala dosa adalah menyia-nyiakan waktu. E maka i bas invokasionta sekali enda pe kitab Kuan-kuanen ningetken maka kepeken uga kegeluhen kalak pentar si tetap makeken waktu ras kesempaten si lit guna erdahin, guna menghasilkan sesuatu, guna berkarya, sebab kita enggo ibereken akal pikiren i bas Dibata nari. Waktu ras kesempaten hal si meherga, sebab lanai banci mulih man banta. E maka, gelah banci tuhu-tuhu meherga kita makeken waktu ras kesempaten ndai, salah sada tentuna harus silakoken alu erdahin. Akap kami kerina kita enggo ibereken Tuhan pendahin masing-masing rikutken profesinta. Tek kita maka pendahin e me salah sada anugerah pemere Tuhan, salah sada pendilo Tuhan man banta. E maka tentu adi enggo ibereken kesempaten man banta, tentu arah e sipakeken alu mehuli. Janah adina siperdiateken ndai bas kitab Pengerana pe si jadi ogenta i bas wari enda, salah sada kiniulin keriahen ukur manusia si nggeluh i tengah-tengah doni enda e me ngenanami ulihna latih. Sebab kita labo ndekah nggeluh i tengah-tengah doni enda, tapi amin gia la ndekah tentu sipergunaken waktu ras kesempaten si ibereken Tuhan, gelah alu bage makana banci sinikmati kegeluhen enda. Jadi kita ibereken Dibata kesah, ibereken Dibata pemikiren, ibereken Dibata kengasupen, ibereken Dibata pendahin, janah kerina si ibereken Dibata e sipakeken alu mehuli. Jadi adi enggo iberekenNa pendahin profesi, tentu situtusi, sitekuni, ulet kita ngelakokenca, setia kita ngelakokenca, bujur kita ngelakokenca. Janah kengasupen e si ibereken Tuhan e tentu erbahanca tek kita maka ipasu-pasu Tuhan ka kai si idahiken kita. Janah ulih i bas pemasu-masun Tuhan ndai, em sinikmati kita nina ndai bas kitab Pengerana enda. Janah labo hanya sekedar dinikmati, tapi caranta guna ncidahken keriahen i bas kai si ialoken kita, ngataken bujur man Tuhan. E maka ikatakenna ndai man banta i bas ayat 19 enda, arus ia ngataken bujur janah ermeriah ukur ngenanami ulihna latih, sebab e, e me kap pemere Dibata man banta. Jadi tentu menikmati ulih latih enda labo erkiteken belinna. Ya, labo erkiteken sekalak pejabat, e maka gajina mbelin, e maka meriah akapna menikmati, atau misalna sentabi ntah pendahinta si akap kitik misalna, e maka ulihna ka pe kitik, e maka la siakap meriah guna menikmati, labo e ukurna akap kami. Tapi uga kita ngasup bersyukur, ngataken bujur man Tuhan, i bas kai pe si ialoken kita e sigejap e bentuk pasu-pasu Dibata. E maka, amin gia kitik perulihenna, tapi adi ersada ukur bas tengah-tengah jabu e, bulung gadung tutu pe ras ikan asin, e ersada ukurta menikmati i tengah-tengah jabu, tentu e seh kal siakap tabehna. Jadi caranta merespon, menikmati, ngataken bujur i bas pemere Tuhan, e si erbahanca maka malem ateta, sinanami ulih latih ndai alu keriahen ukur. Kekelengen Tuhan, i bas renungenta rikutken khotbahta pe nuriken kerna Paulus, sekalak si enggo idilo Tuhan rikutken pendahinna. Ia sekalak si erbahan tenda, e keahlianna me bage, janah ia pe ipake Tuhan guna nehken Berita Si Meriah. Paulus si la erngadi-ngadi alu ketutusen ate, ergiah-giah semangat si mbelin nehken tugas ras tanggung jawab sebagai si erdahin Tuhan. Adi rikutken ndai i bas renungenta kitab Perbahanen Rasul-Rasul 10:6 enda ituriken kerna perdalanen Paulus i bas i Troas nari seh ku bas pulau Samotrake. E maka bengket ka ia ku bas Neapolis, Neapolis nari lawes ia ku Pilipi, kuta bagin si pemena kal i Makedoni. Janah erkiteken ersuruh pusuhna penjema Dibata maka ngadi ia i bas ingan enda piga-piga wari dekahna. Amin gia penduduk i bas kuta e, i bas paksa si e, e me kalak si berwarga negara Roma. Janah iteh Paulus maka langa mo melala kal kalak si erkiniteken man Tuhan, tapi kesempaten enda justru ipakekenna guna tetap meritaken berita kerna keselamaten e. Janah Dibata kepeken mereken waktu man bana, seh maka adi siperdiateken ndai i bas ayat 13, "Asum wari Sabat kalak Jahudi lawes kami ku darat kuta ku tepi lau, sebab iakap kami maka i je lit ingan ertoto kalak Jahudi." Jadi, pembabai Dibata si tuhuna tetap nge lit kesempaten si iberekenNa man Paulus bage pe man banta kalak si enggo ngaloken keselamaten e guna tetap erberita nandangi kalak si deban. Jumpa Paulus ras piga-piga kalak diberu i tepi kuta ndai, janah i jem ia ertoto ersembah man Tuhan, janah iturikenna kerna kebenaran Kata Dibata, termasuk salah sada diberu si tuhu-tuhu tutus amin gia la ia kalak Jahudi, e me Lidia, kalak Junani, tapi lit ketutusen atena, kininggitenna guna erlajar kerna Kata Dibata. Janah ketutusenna ndai si mabai maka pusuhna ibukaken Tuhan guna ngangkai kai si ituriken Paulus kerna Kata Dibata enda. Janah teridah maka la terjeng megi-megi, tapi lit keputusen, lit komitmen pribadi si ilakokenna rikut ras kerina keluargana guna iperidiken. Janah perpulungen si kelengi Tuhan, sada hal si cukup mehuli si icidahken Lidia, labo terjeng kininggitenna erlajar kerna Kata Dibata, labo terjeng kininggitenna guna berkomitmen ngikutken Tuhan, ersembah man Tuhan, tapi teridah arah kegeluhenna sehari-hari pe kepeken pendahinna pe jadi persembahen man Dibata. Tutus ia, sekalak si rajin mejingkat ulet, ia sekalak pengerajin kain ungu nina ndai, kain si meherga, pengusaha si sukses. Kain enda rusur ipake kalak si mehaga, kalak pala bangsawan, kalak si erdahin i bas istana Romawi. Tentu labo mesunah ia ndatken prestasi si bage. Pasti lit e proses panjang si harus idalanina seh maka ia jadi sekalak diberu si sukses i bas pendahinna. La terlepas dari sebuah kesetiaan, keuletan, ketekunan, kejujuran, seh maka bengket ia ku bas level jadi sekalak pengusaha si sukses. Nande bapa turang senina perpulungen si kelengi Tuhan. Tentu kita sebagai anak-anak Dibata si gejapken maka pendahin si enggo bereken Tuhan man banta meherga kal e. Labo rikutken uga belinna, ntah uga belinna ulihna si aloken kita. Kai pe profesinta, apakah kita sebagai pejabat, ntah mungkin wiraswasta, ntah si ku juma, ntah si erbinaga, ntah misalna mungkin si maba kendaraan transportasi, kerina e meherga i adep-adepen Tuhan, sebab e kerina pemere Dibata. E maka ula siakap kitik banta amin gia misalna sentabi kam kekelengen kami ntah bainndu maba becak. Adi asa enda kal ngenca perulihenku, berarti lo lit ertina. Ah, labo sikap idah jelma si nterem atendu, padahal si tuhuna Tuhan mau melihat kejujuran kita. Tuhan mau melihat proses uga kita ndahiken pendahin ndai gelah arah e jadi kemulian man gelar Tuhan, erguna nandangi kalak si deban, kita pe tutus ngelakokenca seh maka bagi kata pengerana ndai, ulihna banci jadi keriahen ukur i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, siapai pe kam, tutusilah. Amin gia bas paksa enda mungkin kita diperhadapkan alu perbeben erkiteken kita berhadapan ras pandemi COVID-19. Melala kal perpulungen, ntah mungkin kita sendiri pe si harus ngadi bas pendahinta irumahken. Melala ka si harus ikurangi perulihenta. Melala ka si harus kita beralih profesi ku si deban, sebab profesinta si ndube langa menjanjiken ras si debanna. Tapi kekelengen Tuhan, La erbahanca maka siakap Dibata e la adil. La erbahanca maka siakap la keleng ate Tuhan man banta. Sebab sope denga pandemi enda tentu melala ka nge enggo rejeki si ibereken Tuhan ku tengah-tengah kegeluhenta. Si erbahanca maka malem ateta. Si erbahanca maka lit ulih pendahinta. E maka adi bagenda pe situasi si hadapi kita, mari tetap semangat. Sebab perikutken pengalaman kami bage pe teman-teman ntah pe perpulungen si idah kami, melala kepeken potensi si ndube la lit bas ia sope denga pandemi enda, tapi kedungenna genduari tergali kerinana. Lit ndube labo beluh ia nuan-nuan, genduari enggo beluh ia nuan-nuan. Labo beluh ia erdakan, mengelola, berkreasi dapur alu erbage-bage menu masaken, tapi genduari enggo banci, bahkan enggo banci pasarkenna. Labo ndube beluh ia erbinaga, tapi genduari enggo beluh ia erbinaga, amin gia harus erbinaga i rumah nari, misalna. Mungkin lit profesi si deban si banci tetap sipakeken kita, gelah alu bage maka lit dalan pasu-pasu Tuhan e malar ku tengah-tengah kegeluhenta. Genduari sikataken maka paksa enda era revolusi 4.0, 4.0 nina kita. Jadi mari sipakeken kesempatan enda, alu genduari kita mempergunakan teknologi informasi. Mungkin melala peluang-peluang si tetap banci sipakeken i bas masa-masa si genduari enda. Jadi la pernah kita erbahanca maka kita menyerah, la erbahanca maka kita ngatakensa, "Ih, gualah susah kal genduari, labo lit nari dalan guna banci kami menikmati wari-wari kami, sebab rejeki kami pe genduari seh kal seretna ras si debanna." Tapi kekelengen Tuhan, kita yakin ras percaya bahwa adi lit tetap kininggiten, lit pengarapen, mindo gegeh man Tuhan, mindo pengarapen man Dibata, tentu lit lalap ibereken Dibata man banta. Jadi, si paling penting genduari, mari kita selaku anak-anak Dibata pakeken kesempaten e alu mehuli, erdahinlah alu tutus. Ingetlah maka kegeluhenta enda perlu keseimbangen. Ersembah man Tuhan, ngataken bujur man Tuhan, beribadah nandangi Tuhan. Sigejap maka kerina si lit i bas kita e mekap pemere Dibata. E maka dahiken dahinta alu tutus, tapi si paling penting pehaga gelar Dibata. E maka la pernah silupaken kita harus tetap muji dingen permuliaken gelar Tuhan i bas ibadahta, i rumah, ntah enggo banci kita ibadah secara bersama, i bas tengah-tengah gerejanta, perpulungen jabu-jabunta, PA-PA-nta, persekutuanta secara pribadi, tentu e me bai kita gelah tetap megegeh dingen bersemangat. Selamat menikmati rejeki pasu-pasu si ibereken Tuhan. Amin. Bujur Tuhan i bas kataNdu, tek kami Tuhan pepanken kataNdu, alu pengajari kuasa KesahNdu si Badia i bas pusuh kami, gelah ngasup kami jadi anak-anak Tuhan si ngergai pendahin kami, si tetap mindo kepentaren man Tuhan, gelah alu bage maka itutusi kami kai pe pendahin ras profesi kami, ilakoken kami alu bujur, setia, janah tetap ngasup ngataken bujur man Tuhan, jenari ialoken kami kemalemen ate. Bujur Bapa, i bas Tuhan Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Genduari mari siakuken kinitehenta, raduken kerina kalak Kristen i bas paksa ras ingan i doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Dibata enggo erdahin guna kiniulinndu ras kerina isi doni enda. IdiloNa dingen isikapkenNa man bandu jadi dalanndu ngaloken pasu-pasuNa. Dage mari siendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta. O senina-seninangku, dingen perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Geherta ngendesken persembahenta man Tuhan, sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 302 ayat 1 ras ayat si peduaken. Kita ku bas pertoton syafaat, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa kami, si ringan i bas Kinirajan Surga, si itandai kami bas Tuhan Yesus Penebus kami. Ikataken kami bujur man Tuhan i bas kerina keleng atendu si ialoken kami i bas paksa enda. I bas kami anak-anak Tuhan enggo banci ngelakoken ibadah kami. Amin gia la radu ras kami ras perpulungen Tuhan pulung i tengah-tengah rumah pertotonndu. Tapi tek kami i jabu kami masing-masing ersada ukur kami, guna muji dingen permuliaken gelarndu si badia. Bujur Bapa i bas anak-anakndu si enggo ipakendu guna ngelai Tuhan i bas ibadah enda. Tek kami pasu-pasu Tuhan si mpardangi kerina anak-anak Tuhan. I bas iberekenna pusuh ras ukurna, waktuna, tenagana, guna ngelai perpulungen Tuhan, guna ngelai Tuhan. Janah tek kami maka kemalengen ate tetap jadi sikerajangen anak-anak Tuhan enda. Bapa, endesken kami kerina perpulungenndu i ja pe ringan i bas paksa enda. I bas kerina kecibal kegeluhenna tek kami keleng ate Tuhan tetap si negu-negu dingen si nemani. I bas nampati ia, i bas erbage-bage kekoten kegeluhenna, tek kami tan Tuhan la pernah ilepaskenndu, guna tetap nemani ras nampati kekelengen kami, perpulungenndu, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. I bas kesehatenna Tuhan si mereken tetap ukur daging kula si megegeh, janah adi kune kenca lit si sangana sakit genduari, tek kami tan Tuhan si dem alu keleng ate, si ngangkatken kerina pinakit si lit i bas kekelengen kami. Bage pe, i bas situasi pendahinna pe, Tuhan tetap si masu-masu, Tuhan si mereken rejeki si simpar, nandangi kerina perpulungen Tuhan. Arah erbage-bage dampar pendahin si lakuken perpulungenndu, tek kami pasu-pasu Tuhan kerina, gelah rulih kerina i bas pendahinna, jenari jadi pasu-pasu nandangi sekelewetna, jadi kemulianna gelar Tuhan, jadi kemalemen ate man bana kerinana. Bage pe Bapa, ertoto kami tetap nandangi pergumulen si adapi kami i tengah-tengah pandemi COVID-19 enda. Tek kami Tuhan tetap si pegegehi ras si mereken pengarapen nandangi kerina perpulungen Tuhan, gelah alu bage Bapa tetap megegeh kami, terlebih-lebih kiniteken kami pe tetap megegeh nandangi Tuhan. Sehat kerina perpulungen Tuhan, megegeh ia i bas ngalaken erbage-bage kesuliten-kesuliten si hadapi bas paksa genduari enda. Terlebih-lebih reh tambah-tambahna tetap kinirsadan kami ras Tuhan. Bage pe nandangi pemerintahen kami, iendesken kami tetap man bandu, gelah Tuhan tetap si nampati, gelah alu bage kerina para pemerintahen kami mulai bas tingkat pusat seh ku bas daerah-daerah, ngasup ia ndahiken kerina tugas ras tanggung jawabna alu mehuli. Ia ngasup bekerja sama ras kami kerina masyarakat, gelah situasi si hadapi kami terlebih-lebih enggo bengket kami ku bas tatanen masyarakat si mbaru, new normal life. I ja kami iajari gelah lebih disiplin i bas protokoler si harus ilakoken kami guna menjaga kebersihan, menjaga kesehatan, menjaga kerina tanggung jawab si harus ilakoken kami erbage-bage dampar i bas pendahin bage pe i bas perdalanen kami. Tek kami Tuhan iberekenndu kengasupen, gelah alu bage i bas kuasa ras perkuah ate Tuhan, kerina banci arah enda pe iatasi kami, terlebih-lebih tek kami ibereken Tuhan kepentaren nandangi para ilmuwan si khusus guna erdahin ndarami vaksin guna membasmi virus COVID-19 enda, tan Tuhan si nampati, gelah alu bage Bapa banci secepatna idatken. Tek kami Bapa i bas paksa enda pe. Perkuah ate Tuhan, tetap itemanindu nandangi kerina para medis kami si menangani pinakit enda, gelah alu bage bas kuasa ras kepentaren si rehna bas Tuhan nari, kerina pendahin si harus itanggungjawabina ngasup ia ngelakokenca, bage pe ibereken Tuhan kesehatan ras gegeh man kerina para medis kami. Rikut ras kerina anak-anak Tuhan, kekelengen kami si menghadapi pinakit i bas paksa genduari enda, terlebih-lebih piga-piga kemahen Tuhan, tek kami kuasa Tuhan si nampati, gelah alu bage, arah kuasandu ka ngasup kekelengen kami enda tetap megegeh, jenari banci pulih kesehatenna secara sempurna. Bage pe endesken kami kerna persembahen si mbue pepulung kami, Tuhan, pasu-pasundu persembahen enda, gelah arah persembahen enda terpuji termulia gelarNdu si badia. Enda me pertoton kami, Bapa, arah sembah kami i bas gelar Tuhan Yesus Penebus kami. Amin. Bengket kita ku bas perpadangen man Dibata. Ingetlah maka kam itepa Dibata maba pasu-pasu arah pendahinndu. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken me diringku jadi pasu-pasu arah pendahinku. Manusia itepa Dibata guna nguasai ras njagai kerina tinepa Dibata. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken me diringku jadi pasu-pasu man kerina tinepaNdu. Kupake me wari-wari si iberekenNdu, gelah idah doni enda pendahiNdu i bas diringku. Si pepaguhi perpadanenta arah Ende-endenta nomor 256 ayat 1 ras ayat si pedua. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus man banta, kita dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min ibabaken kami ku bas percuban, tapi olangi kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah, dahikenlah dahinndu, sebab Dibata pe tetap erdahin i bas kam, gelah kam nggit dingen ngasup ndalanken si ngena ateNa, guna si ialokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.